Kardom don marli atum. Lasi lahenlo neli ahin pen pini lethot apor chelong pensi neli social media achatai along puthot vangthulo. Si labangso social media achatai along neli ahin pen kevang nangkok rat athengno aphan kepachini ponji pinang an alam do. Lasi ahok neli ahin pen pudamji, lasi non labangso aporjai ahut ilitum Karbi akhei atum pinang an ilitum kematha keparsik dun nangji pinang an do. Si kosonsi kematha dun nangjima lapen kosonsi ilitum kemejima lahenlo. Lasi puthot aphrangsi neli ahin pen klardak alamthe pachini ponpe aphrang aphrang puthot diya suri diya pharo chohang ponlo. Jongsi chokche kelele do-an pusitame diya po pusi ning chethelo. Lasi lahelo neli ahin pen pachini ponji alamthe abangke lahenlo je non kechari bom asorkar lake BJP asorkar lo. Si labangso a BJP asorkar atum je kopi apotsi pini arni an pusitame alanglitum East pen West mate Nihang pen Nijang a Karbi Anglong labangso arat kedo-an ilitum Karbi akhei aphan akemesen atovar pini an nangpathek longle. Kopi apotlo labang ilitum arju memelo. Lasi alanglitum chipulo peace and development. Peace and development alam jongsi langdam pulo tangte non pini arni an social media along constituency along tin pen sitame emethang methang di social media along che-upload bomlo. Kodaksi develop ma, daksi develop le ma, labang keklang-etlo. Tangte laso ateng pen jongsi langdam pulo tangte pini arni an ke neli ahin pen kematha dam abangke je 100% pen 20% ansi development ke dochot lang ma pusi matha dam. Si 20% anvet pulo tangte kadevelop le loksi ko-anlo 80% dokoklo. Ako lapen laso alam jongsi langdam pulo tangte laso ateng jibon pusi neli ta matha dam. Athema emethang dak nelitum Langhin constituency along pusitame kadevelop nangji adim abang develop lo, develop le pin adim abangke avepin khangjang. Lasi hala kadevelop adim abang develop aret abangke labang ta chokche alam abangke. Si develop le pin adim abangke avedet khangjang. Lapuson ajat jo. Si kelang abang pachingri thekthedet. Lasi penang an nelitum dak isi alam lo, Jaipong pen Salawor lapen Luchin Langso arlok aphan kedamtang apor neli penang an neli video paklang ponlo, lapen neli lamthe paklang ponlo social media along. Si haladak isi a-comment along monit atum lapuson nangkarjutun ta do. Je ahoklo kedamtang apor pen sitame Jaipong, Salawor lapen Luchin Langso abangke APHLC Regional Political Party aphan kekroi abang ongmunak apotsi development pusitame nanglitum ke longponpedetlo lapen paphihuplo pusi isi a-comment nangkepidun do. Labangke amonit neli jongjelo. Lasi lason jongsi alanglitum kematha pulo tangte kopi apotsi keplek keplak dokoklo. Keplak keplek binang nelo. Are ajat le punon pusitame alanglitum abangke non abangke council ta ingni longlo, labangso amethang asorkar lo. Bonta sorkar komatsi council kangni long ma alangtumsi ajat non political ale pathethe pin pensi alanglitum sorkar kedo atumsi elang pon nangpo. Non ke lapuson kali. Pine job card le nanglerok sitame dak political issue andetpo. Lata kipi ta plak alang. Konane hemso nanglerok ta lata kipi plak alang. Konane pine development pine akam len soso sasa nangle ta lata kacherapdunji aphan ta lata ako plak thu alang. Lason chot ta kali non lapusonsi arjulong ho. Contract soso sasa keklem atum aphan bill pipepin. Lapusonsi arjulonglo. Si labangso a contract a bill kipipe atum aphan abangke lalo. La-an aphan pudamde sitame komane jongsi APHLC Regional Political Party along klem abangphu pulo tangte halaphan abangke bill abang papass pipe, padu pada kijutsi ahut abangke netum BJP along nangchepa-okdunnon, irui ta nangnelo, a-bill abang nangpapass pidetpo, pen bill nangpipidetpo. Lapuson pen sitame kaningje pon do, keklang pon do. Lasi ajat along pusitame alanglitum lahai asai kedeng abangke kechokche thektiklo pusi neli pudamji. Democratic country abangke lake ili aning kehanglo. APHLC aphan support ji, Congress aphan support ji, BJP aphan support ji, ASDC aphan support ji, ba CPIML aphan support ji pusita lake ining kehang. Mane ke independent pusita ining kehang dak ke. Lasi ajat le punon non neli ahin pen kejongdamji pu abangke lalo, je labangso BJP asorkar nangkerul abang kechokche thektiklo lake. Neli pudam abangke lahenlo. Lapen isi alanglitum aphan kejongdunji abangke lalo. Lake Team Karbi Anglong pen tong alanglitum a-workers atum aphan kachethan ma pusi neli arjudam ingtung. Je kether kehap, kether kehap kaike mat sitame alanglitum lapuson do a-workers atum abang. Je APHLC Regional Political Party a-meeting lo pulo tangte, meeting along kekhangdun, meeting along kedundedetji, kepadundedetji aphan kekhangdun ke kopi penlo kether ke, hemso nangpipedet na, hemso amen a-list along do de nangthanpetji. Orunodoi nangkelongtang do kedi nangthanpetji. Nang job card along nangmen do kedi nangthanpetji. Nang old age pension do ke nanghem kedi nangthanpetji. Kopi apot nanglitum lahai abang pini arni anta lapuson kether abang dokoklo. Si ingtontha, labangke nanglitum chokchedetlo. Ajat le punon lake chokche. Lasi neli ahin pen kepudamji pu abangke lalo. Labangso a-BJP asorkar abang, a-ot abang henopik, a-character henopik alanglitum abangke lapusonlo. Lasi ajat le punon donmarli atum, ilitum abang laso abangke phere nangne. Non ephrang jongsi ilitum aphan jongsi nangkether, nangkehap lapuson dokok pulo tangte ilitum abang ahok aron pen chesong nangji. Chekhang un-e, cheteng un-e, lake democratic country apot ilitum abangke lake ining kehang. Madu a-party atum le ladak meeting, mei meeting nangbi sita lake dunlong, dun un. BJP along ta dun un, APHLC along ta dun un, Congress along ta dun un, nohok ta mei meeting kedun un. Sitame main abangke lalo, mo monit atum ke ining kehang aling si vote kepiji. Te kopi apotsi labangso a-BJP asorkar pini arni an kether kehap lapuson dokok titiklo. Labangke kechokche thepiklo, lasi nanglitum chikirlatha labangke. Pen nanglitum leadership atum sitame a-workers atum aphan nanglitum laso abangke chibujai ponchetha. Pen chibujai vek nangji pusi neli ahin pen jongdunji, labangke chokche. Lalo, lasi ahoklo donmarli atum, jongsi lapuson jongsi dokok pulo tangte ilitum dak nelitum Langhin constituency along detdeji lahai alam ke keklang abangke. Si along tin a-constituency along ta do pusi neli ke chinidam, lapen dovek pu abangke chinidam pamelo. Lasi ilitum non abangke mathapon pame nangji donmarli atum, je pini arni an pusitame ilitum aphan lapusonsi nangkether nangkehap pen lok, lasi labangso sorkar kopusonsi ilitum ning kangsam alang ma. Lapen latum mass joining a-program kebi. Mass joining a-program kebi pusitame pini arni an constituency along tin sitame alanglitum bilo. Konane bangkep bak bangpho bak kejoin dun adim si alanglitum kepachobei, labangke bang 1000, bang 1200 lapuson jo. Konane ke bang 2000 amuluk an do, lapuson tame alanglitum kepachobei pon do. Lapen lachot, laso kepachobei chot ta kali, alanglitum tangka poisa pensi kepajoin alam abangke lapusonsi penang an a-constituency along tin pen sitame chetaklo, social media along ta alam longponlo. Si kenam pon tangka poisa pensi kepajoin lapusonlo. Lasi lake aron litpik khangjanglo. Labangke kenampo. Pine pina asonsi mane kenam dampo. Lapusonsi pamandet. Lalo lasi ajat le punon pusitame kejoin tangdet atum aphanta ako pajoin thu lethot lethot. Inut ta kejoin abangke pata hini kethom pajoindet titik. Lapusonsi alanglitum pajoin lemdet titik. Lalo lasi alam abangke ajat le punon pusitame alanglitum keklem kedam labang ke chokche thektiklo. Si alanglitum peace and development pu kachipudam abangke labang ta ledamde. Alam abangke lalo. Lasi ajat le punon pusitame ilitum akenangsot abangke pini arni an pusitame lalo 244A article labangke implement unvek nangji. Lasi ilitum abangke hemprek abang ke kenangsot. Lasi alanglitum BJP asorkar kedobom pensi hemprek ke nangkevanpi tangji pu abangke lake un-elo. Non ateng pulo tangte. Athema un-elo pu neli ahin pen kipudamji adim abangke lalo. Council pen amatsi voter list akimi selam haihedet. Pini arni an sitame alam abangke lalo. La chot ta kali, keche kebe aso atum aphan pini arni an sitame la longle phelang pen sitame, emethang longle phelang pen sitame tharle pon haihe, PGR, VGR pen eviction pen danglok, lapuson thakthaksi voreng avarsai sitame alanglitum aphan pi pondetlo, lake non tribal atum aphan sitame pilaplo, lasi labangso along mane langdam pulo tangte lake akechokche thetan khangchang labangso BJP asorkar abangke. Lasi ajat le punon pusitame langdam nang, pini arni an pusitame slogan kehang along langdam nang. Hemprek longle tik netum sangse, Sixth Schedule longle pen akaprek ilitum la hemprek alamthe aputhak apot abangke a-issue abangke alanglitum a-program a-meeting along amat ke kaike sitame van masi van haihe. Pen a-slogan ta langdam nang, Bharat Mata Ki Jai pu di. Bharat Mata Ki Jai pulo tangte lake ilitum a-slogan kali. Lasi lahenlo donmarlitum, ladak APHLC Regional Political Party kopi apotsi pini arni an amahang pathek nangkok ma. Di, si alanglitum jongsi keklem kedam mesen pulo tangte ilitum abangke APHLC abangke labangso Regional Political Party ke amahang pathekji adorkar masi avelo. Lalo alamthe abangke. Si alanglitum abangke non abangke adu kachekomlo. Labangso BJP atum abangke adu kachekomlo. Ihin le damjutkok, ihin le damjutkok, ihin le damjutkok, ihin le damjutkoklo latum abangke. Lasi ajat le punon pusitame donmarli atum, alanglitum la BJP mass joining a-program to ho, CM interrogation program, lahai kopipi a-program ne alanglitum kebi kadokave, labangke ilitum aphan a-profit kevangji kali, ilitum ke loss lo. Ilitum atangka si alakh, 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 alakh do-an ta ilitum apoisa si nangke-invest, nangkevar, nangphalangno donmarli atum lake. Lasi ajat le punon pusitame non labangso porjai ahut election nanglelelo, nangkechechakji ason ason lepo. Tovar akrong ko-an ma kilometer keding lake. Non irui penote kechenglo pu. Lapusonsi nangchechakji. Pini ladak dolong ave, dolong prapjin pen RCC dolong, adolong. Non irui penote ladak construction chengphitpo. Lapusonsi mane nangchechakji. To lam kechethan ong ong ongpo neli ahin pen pudam abangke lalo. Lasi ilitum kemathadun abang manghu nangne. Ajat le punon pusitame non ilitum MLA election nangkelelo, non 2026 aningkan abangke. Lasi derdelo, lasi ilitum akenangsot kopima ilitum jongsi kepachu nangji pulo tangte alangli J.I. Kathar sir, IAS retired officer, alangli nangkethan nangkimum ateng ilitum kroidunvek nangji. Lapen vote kipi abang ilitum tengneri, kaike pusitame ilitum APHLC Regional Political Party lasi ilitum vote pi nangpo, kisi arjang along ilitum ber pen ilitum pahaivek nangpo. Lahenlo. anditik ilitum rengdok rengni dothek dolonglelo. Tangte neli lamthe lapu-an si ripcheklo. Kardom.